Assalamualaikum, Abiya. Bagaimana pandangan Abi tentang gurée-gurée nyang seumeubeuet nibak media, lagée contoh nibak FB, IG, TikTok, lain-lain? Hai geuseumeubeuet ju. Sabab na seubahagian teungku-teungku dakwah geupeugah gurée-gurée seumeubeuet nibak TikTok nyan hanya mengharapkan gift, gobnyan peugah. Teuma nyang kan cit tanyong bak teungku seumeubeuet nyan, na geumita gift nyan. Gift nyan peue ilée, droe nyang na kuteupeue gift nyan sabon jameun. Karena manyak-manyak tajameun, mantai meukat sabon nyan. Jameun na sabon Gift, na sabon, peue kheun sabon Lux. Óh lheueh nyan na sabon merek jih Fitri. Ha, sang awak peugöt, nyan nan awak peugöt, peugöt. Ha, ilong Gift nyan nyang na muphom Gift nyan, merek sabon baroe jih. Dan murah sabon nyan, 100 rupiah sikrek. Ha, tilong dayah 300 sikrek. Ha, tibang ban trok dayah. Kon Gift nyan Nabi akan sabon. Tapi bi péng nyan istilah jih nyan. Istilah jih, na ibi hadiah ataupun ibi peunayah, meunyo geuseumeubeuet inan ikirém nyoe, ikirém jih lé ureuëng. Gobnyan nyan geuharab, adak geuharab nyan pih hana peue-peue. Sabab tupaih bak seumeubeuet jeuet. Na ureuëng geutupaih seumeubeuet jeuet. Haleue, haleue. Berarti kan hana pahala geuh lé, hom geuh. Karena lam Quran Allah Taala geupeugah, "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha." Barang kasoe mantong nyang lakée balasan donya, kujok ubak Allah na kutheun. "Wa may yuridu harsal akhirah fanazid lahu." Hana kalakée donya balasan, kalakée uroe kiamat teungoh kutamah ubak Allah. Tapi meunoe geupeugah lé Allah, "Wa may yuridu harsad dunya fala fil akhirati nasiba." Nyang ka lheueh cok bahagia di donya, teungoh uroe kiamat hana kubi sapeue lé beuh, karena ka lheueh kacok inan. Teuma na ureuëng peugah nyan teungku-teungku seumeubeuet bak TikTok, seumeubeuet teungku-teungku seumeubeuet bak FB, teungku-teungku seumeubeuet bak bukon bak media-media nyan, igat nyan geujak mita laba inan, geujak hareukat inan, geujak mita péng, geumita dolar, geumita nyoe, geumita jih. Mampu urusan kah? Peue urusan gata, gobnyan geumita nyan inan? Na meungganggu gata? Peue óh watée gobnyan geumita gift inan, peue habéh pulsa gata? Nyan dengki. Salah saboh daripada peunyakét iri, dengki. Tapi lôn hana muphom jipo biet-biet kupeugah. Meunyo hana neupatéh neutanyong bak awak nyoe, meunyo nyang jak-jak sajan lôn, nyan lôn kuseumeubeuet nyoe keu permintaan gob. Nyan lôn HP gob lom. Ibloe HP, iboh paket-paket, Abiya pat nyang neuseumeubeuet neupeudeb siat. Kamoe lam rantau hana meuteumpat simak, kamoe meuwoe gampông gohlom maté woe. Neusayang keu kamoe, lôn tem treuk. Jameun-jameun baroe jih hana lôn seumeubeuet, hana soe lakée. Artinya lôn ci peugah, ubé-bé até lôn peugah. Teuma na nyoe na jih hana muphom cit lom. Hana lôn tu'oh, karena ilôn media nyan na muphom lôn hana. Nyang kotak katik awak nyoe. Peue na imita gift awak nyoe, imita nyoe, imita jih, na tanyong bak awak nyan benteng bak lôn. Teukeudi meunyo na pih hana tapeugah bak lôn. Sabab ilôn pih ata nyan hana kupareksa. Teukeudi meuseu taulang lom. Na gurée-gurée dalam nanggroe, na gurée-gurée nyang teungoh seumeubeuet lawét nyoe, geuseumeubeuet bak TikTok, na ikirém péng lé ureuëng. Karena seunang keu gobnyan seumeubeuet, ikirém nyoe, ikirém jih ngon geuboh paket. Boh peue urusan ureuëng laén, i gobnyan geumita péng inan. Soe nyang ka meungganggu? Tapi ya biar nyang ka lagée-lagée meunan karu, nyang pakat peukaru soe? Hai tadeungoe teumeunak, teumeunak aduh, soe yue teumeunak? Kai teumeunak aju keudroe nyang ka dawa sabe keudroe-droe. Nyan keuh nyan mungkin lé teungku geupeugöt beuet bak FB, geupeugöt beuet bak TikTok ladôm, lé ureuëng nyang ka na media TikTok dan lain sebagainya, bék geudeungoe teumeunak sabe-sabe. Ha, nyoe ka hai geudeungoe lé teumeunak. Oh, lom mita laén. Ha, jak mita status nyang göt. Ha, ka ideh na seumeubeuet, ideh na seumeubeuet, ideh ka na peue laén lom. Meulawok-lawok inan. Man lam donya nyoe hana meulawok-lawok. Lam gampông na nyang tôb ulée, na nyang tan. Lam gampông na nyang paké, na nyang hana. Nyang gampông di sampéng lasah rumoh geujak tan. Nyang ureuëng lam gampông dong geudhôt teungku-teungku imeum geuteunak keuchik-keuchik hana geusoe dawa. Pakon óh watée ka bak media ka salah. Rupanya media nyoe sudah dikuasai oleh orang-orang yang tidak ingin hadir agama dalamnya. Salah. Ilôn nyang lôn amai, geukheun lé Habib Umar, gunakan media sosialmu untuk membantu dakwah Nabi Muhammad. Ilôn inan hai kuman. Memang jeuet lôn sampaikan, lôn sampaikan. Masalah ureueng hana seunang, bak ingat. Sabab tiep habéh kan paket jih, paket lôn, bayeue. Hana ieu uroe nyoe, ieu teungoh. Hana ieu teungoh, ingat pajan-pajan. Hai tiep ngieng jih, ilôn pih hana kulili, maté jih, kuli aneuk jih. Meunan lah kira-kira. Semoga bèk na lé dawa-dawa Teungku bak TikTok nyan. Malèe geutanyoe. Malèe bansa teuh. Peue-peue meungam ka tuha. Umu ka 72. Tinggai 12 uroe treuk, ka laén donya dia. Hana tathèe bak tameupakè, bak tameudawa-dawa nyan ka desya. Nyang gura Teungku meunyo seumeubeuet hanjeuet, tapi meunyo lhôk kaméng-kaméng magam, hana peue-peue. Pakat ngon lom tanda gob-gob. Sabab kaméng phon na ni gampông jih, teungoh seumeutôt. Nyan hana peue-peue meunyo tanya. Jak seumalèe ureueng jeuet, tapi meunyo seumeubeuet hanjeuet. Ini patut dicurigakan. Ada sesuatu yang ada padanya. Ha, nyan cit nyang ilèe, peue maksudnya. Na ureueng peugah, "Eh, gobnyan bèk geumita gift." Sigoe treuk lôn ulang, meunyo gobnyan mita gift, peue urusan kah? Hana ikhlas geuh. Nyang geupeugah gobnyan urusan droe ngon Allah. Ikhlas ngon hana kan tanyoe tukang huköm. Nah, ka.